សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះ Channel Physics Cambodia សូមនាំយកនៅបច្ចេកទេសតភ្លើងបាទដែលមានយើងប្រើកុងតាក់2ហើយប្រើវិជាអំពូលតែ1បាទអញ្ចឹងកាលណាគេចង់ប្រើកុងតាក់2បាទហើយវិជាអំពូលតែ1នៅភ្លើងបែបនេះគឺបាទគេច្រើនប្រើនៅតាមចតាឡើងបាទពេលដែលយើងចាប់ដើមចូលមកក្នុងផ្ទះយើងឃើញថាលង្ហិតអញ្ចឹងហើយយើងចាប់ដើមបើកភ្លើងឲ្យភ្លឺអញ្ចឹងហើយយើងបានដើរឡើងទៅខាងលើទៅដល់ខាងលើយើងត្រូវបិទភ្លើងនៅកុងតាក់ឯលើបាទគេច្រើនដាក់តាមចតាអញ្ចឹងហើយបាទអញ្ចឹងងាយស្រួលពេលដែលយើងដើរចូលមកលង្ហិតយើងបើកភ្លើងបាទយើងឡើងចូលទៅដល់លើបាទរួចហើយយើងត្រូវបិទវាវិញយើងមិនចុះមកបិទវិញទេមិនចុះមកបិទហ្នឹងទៅមកទៅមកដដែលដដែលបាទអញ្ចឹងហើយយើងឡើងដល់លើយើងទៅបិទវាលើអញ្ចឹងការតហ្នឹងគឺយើងត្រូវប្រើកុងតាក់ជើង3និយាយនេះកុងតាក់ជើង1 2 3 1 2 3និយាយជើង3 3អញ្ចឹងហើយកុងតាក់យើងត្រូវប្រើហ្នឹងជើង3ហ្នឹងមាន2កុងតាក់បាទសម្រាប់ដាក់មួយនៅលើមួយនៅក្រោមអាយពូលដែលយើងត្រូវប្រើពូលអីក៏បានដែរហើយនឹងអានេះគឺប្រភពទេបាទប្រភពភ្លើងណាប្រភពភ្លើងវាមាន2ខ្សែអញ្ចឹងអត់ប្របាកទេគឺយើងមានយើងត្រូវទិញកុងតាក់ដែលប្រកបជើង3គឺទៅសួរអ្នកលក់មកព្រោះអាកុងតាក់ជើង3 2មកនេះបាទអញ្ចឹងខ្សែគេដាក់ខ្មៅ1ក្រហម1នេះគឺខ្សែតែ1ឯងយើងរត់ខ្សែពីកុងតាក់ទី1មកទី2មកខ្សែមកបាទបើខ្សែភ្លោះ2បាទហើយមកខ្សែបើយើងរត់មានខ្សែតូចយើងដាក់3ខ្សែនេះ3ខ្សែប៉ិនបើយើងអត់មានខ្សែតូចវាមានខ្សែគូបគ្នា2 2យើងដាក់រត់មកខ្សែមកបាន2នៅមួយទៀតគឺយើងអាចរត់បាទមានខ្សែតូចដាក់តែ1ក៏បានបើខ្សែតូចយើងដាក់ខ្សែភ្លោះ2ទៅយើងកាត់ចោល1ទៅបាទទុកតែមួយខ្សែទៅអញ្ចឹងយើងបាទស្រួលទេបាទគឺបន្តទៅទៀតយើងរត់ខ្សែទៅពូលបាទវាមានខ្សែ2ស្រាច់ហើយខ្សែ1តែវាមាន2ទៅ4ស្រាច់ណាបាទហើយមួយទៀតរត់ឲ្យដល់ប្រភពបាទហើយយើងចាប់ប្រាំបន្តគឺយើងបន្តកុងតាក់ទី1នេះមានជើងទី1ទី2ទី3បាទនេះគឺយើងថាជើងនេះជើងកណ្ដាលជើងទី2ជើងកណ្ដាលបាទអញ្ចឹងជើងទី1និងជើងទី1កុងតាក់ទី1និងទី2ហ្នឹងយើងមើលពណ៌ខ្សែវាបាទខ្សែខ្មៅមួយក្រហមមួយយើងតអាជើងទី1ចូលជើងទី1ទៅអាខ្មៅជើងទី3នេះចូលជើងទី3កុងតាក់ទី2នេះទៅអញ្ចឹងនៅសល់មួយខ្សែទៀតនៅសល់ខ្សែទៀតយើងតចូលអាខ្សែដែលខ្ញុំថាយើងប្រើខ្សែ1បាទបើយើងមានខ្សែមួយតែមាន2ទៅ4យើងអាចគូបគ្នាក៏បានយើងកាត់ចោលក៏បានដែរបាទកាត់ចោលមួយទៅ4ទៅទុកតែមួយទៅ4ទៅក៏បានអញ្ចឹងយើងភ្ជាប់ជើងកណ្ដាលដល់ពេលមកមកខាងនេះបាទមកខាងនេះគឺក្នុងព្រីក្នុងប្រអប់ព្រីបាទក្នុងប្រអប់ព្រីអញ្ចឹងអាខ្សែតទៅពូលនេះខ្សែមួយវាមាន2ទៅ4ដែរវាអាចកំហងឬខ្មៅអញ្ចឹងទៅណាពីរសៃយើងជាណាមានបើសិនវាអត់មានកំហងខ្មៅវាមានមកខាងអសអច្រើនមកខាងអត់អសអញ្ចឹងយើងតមកខាងចូលជើងបាទពូលមកខាងមកខាងចូលជើងមកខាងទៀតពូលពូលនេះមានខ្សែចេញពីរសៃដែរអញ្ចឹងយើងតមកហើយមកដល់នេះយើងបន្តអាចុងខ្សែដែលរីមកពីពូលនោះមកជាប់នឹងខ្សែដែលទៅរីតែម្នាក់ឯងហ្នឹងបាទជាប់ទៅហើយយើងបាទដាក់កែនបាទរូលឬក៏ដាក់តណយស្អាតទៅកុំឲ្យវាឆ្លងជាមួយគេណាតបទៀតនៅខ្សែម្ខាងទៀតដែលរត់មកពីពូលខ្សែម្ខាងទៀតគឺយើងបន្តនៅខ្សែដែលរត់ទៅពីខាងប្រភពម្ខាងបាទហ្នឹងណារួចហើយនៅសល់ប្រភពម្ខាងទៀតគឺយើងចូលមកជើងកណ្ដាលនៃកងតាក់ទី1នេះមកសូមបញ្ជាក់ថាយកអានេះមកដាក់ខាងនេះក៏បានអានេះមកដាក់ខាងនេះក៏បានដែរដូចតែគ្នាទេអាប្រភពអាណានចិត្តជាងយើងតតែនឹងទៅបើកុងតាក់ទី1ចិត្តប្រភពជាងយើងតកុងតាក់ទី1ចូលប្រភពមកនេះបើសិនជាអាទី2ចិត្តជាងតអានេះចូលប្រភពវិញទៅបាទច្រាស់គ្នាទៅណាតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយយើងប្រកាសជាអាចធ្វើបាន
bà chẳng ngày nít nhóm đang phần riêng pi là biếp to con tạc pi bà mình chìm pu tầm mùi bà này chẳng nít dân tơ cá cứ miền con tạc trường bầy bà này trường bầy mùi pi bầy bà trường bầy nó pi vậy nít nhưng mà tình một việc khóc nít nó bầy ai ở bằng phổ ai mời dù nó xuống bà ấy trường mùi bị bầy đó đấy đôi khi còn ta anh ấy cái sốt sai bị kháng anh ấy cái sốt sai bị lờ và ấy con tạc hết đấy cứ miên miên phọc vì bà này phọc đấy cứ sập chặt từ nừng chén bà chặt từ nừng chờ ấy chấn dưng bà mua vì màu bà miên buồn cái lại từ mùa bàn tay dưng mua tập bay có chọt đấy bà ấy bà sân chiên chàng thmó dương anh đặt bà svan thmó rồi đã đồng tự kê sân chạm mùa bà rưu mùi co dương chọn sát dương chọn bà chàng thmó đặt viên bà lập bà đặt xì mòn bà lập ôi sma nâng kèm này bà đầm bấy đặt chạy máu cái khơi sát sma nâng chàng chân rôn bê là dương đó cứ dân tự luộc sạch phương chô khảo này màu và này chạy máu ấy bạn to chô lối bạn nhận đặt và này này đã chạy và chẳng tới dân mùa là nấy dân chứ cắt viết bà này này cơ lực nấy chứ cắt này và này chứ cắt máu dân này bà lọc sẽ đập chập cháy dân đã chọn được máu và đã máu dương dục chạy nó mua là máu mua tình hình mua tình hình mua máu mua chọp hết ban dương niệm đại này tự vậy mà chẳng tới chùa vậy và đang là xa đó chẳng ngày nay nhung là phải nhìn vật to nắng chẳng là bay to con tắc pi bà hay nâng tràm pu tầm mùi ní cứ dương trâu đà tì tăng đã công tạc năng ở từ họ tha từ nít chỉ tì tăng tì muối từ nít chỉ tì tăng tì pì chấm bông ôn ri xài này mà xài nít muối miết pì xài ri thì cái lại đã công tạc tì muối từ đó công tạc tì pì và thì ri xài cái dương miên là cọp và cọp từ non xì mong rồi muối và dương ri thò mặt đa rồi muối coi dương sốt này kèn này và đấy sẩm rập tè chơ rìa tam tụ bô lấy bao bôn thử sộp và nâng và tập với cà phê của mọi vị chọn chọn vị pro tam tụ bô sang tơ xây ấy cái này dương riêng xuống chọn một cái cách được cách vị đại tới vị bạc sang tơ xây dương tập bạc tụ bô nó chọn và cụ thể nào chẳng phải dương đại đấy vì và bạc sang tơ xây là một món vị đại thế và đấy vật này chúng tập bốn cứ bom bồn ri xài nóng miền pì nấy và sân bom bồn ra xài rắn vì miền pì đá vì miền sau bị cày mà chuẩn tiệt và hay miền bò bò phe mặt hàng mày mặt hàng chẳng đó nè và chúng vì tất cả xài bay đồng bay to vì nên mình này chúng bây giờ miền xài tối rồi chúng ai ra xài bay ruột màu tầm đỏ vẫn bây giờ ăn miền xài tối xài tầm muối muối á miền xài pi chộp chộp kia chết mà dương ai chịu buồn xài máu vào tay dương à mặc xài nó dương cùi bị chộp kia rồi mũi có bà dương ai cắt chảo mặc xài tầm mà đó các bạn mà chương dương rút bà bay xài thì này mình đây rồi hỏi rút xài tìm pù lôi mặt đỏ khăn này các bạn này xài cho dương rơi bà này chẳng mất á, ở mặt đo cái lạnh còn tạm anh ấy ngay còn được nhung đặt chết chơi hơi sôi mờ anh ấy phải chân đè một pu nhưng đặt nơi lơ bị đa nên đặt mọi ruột máu máu đó khơi miền xài pì hay xài nít cứ chia xài màu bị phơn mà đấy sầm rạp to từ khăn nóc trôi tới phơn và chân khi đặt nít cọt chân nám và chân vị trí to cứ mình có bạn thế mà bóng pha ôn ai chặt cái sân máu bạn này bài cái chữ pì máu chẳng những là mù về chẳng máu và là mù cắt hai mùi xong thì mệt cả là mù quýt bọt chạy một mình á bởi vì mỗi cắt với chạy và
tổng tiết và pi nó cứ bong ôn sổ cho ba chấm hiên bạn đây thà tì mũi nâng tì bầy này đã na các bạn đây ba này ấy dương mua là màu nữa mua rồi tăng sổ quê lập và này tì mũi nâng tì bầy sai lầm và nét tì mũi nó tì bảy nhé ấy vô vào đây máu bạn biết biết trong sai khẩn này pi đài và mùi xong thì mệt cả lạc móc mọi về bế và tập về bế được đau tới con lấy việc ập lập về mùa về chẳng máu là mùa về hái bật về chụp vì chả máu nữa và mùa về chả máu bật về chụp vì chả chẳng niệm xài nắng cứ thả trường mũi trường tị bầy và nó châu trường tị mũi trường tị bầy đẻ được này tiết cứ sai mà kháng cho chân tì mũi mau chân tì mùi mà kháng tiết cho chân tì bấy mau chân tì bầy và chân tì đá cứ chân tì bì nơi sau được nè đấy bà và tôi một tiết sai nấy cứ bong ô này phở tầm mua gì tầm mặc sai thì bên này dùng cạnh mau bị miên pì chấm nhưng ai mua chuột nè tới có bán được mùi cũng hơi chở lỏng, bây giờ rút ngay nhưng đặt chọc kia chứ ở đằng nào thì việc đôi kia chẳng bây bọc ôn rút máu là mùi về trên nằm này nhưng việc chả hơi đó rồi có cắt mùi trâu các bạn để tục tầm mùi các bạn để mà này có bây giờ chồng đai xe đến chồng vỡ tầm tí nhưng cắt tầm tí rồi và mùi chỗ kia màu này là mùi chả thế nè mà chẳng cũng hơi bị chở lỏng mà này là thực xe đến tầm mùi vậy nè cái nách nhung là mua châu kia tầm mua đại còn mọi vị chỉ lòng cái này mà chẳng bây giờ rút ruồi hái sai nắng đôi tập bay về nè pí mùi mà nè đó là nè pí thưa tầm mùi rất có những ai hay về tập ban này và tại thòm đá nhưng hay tới hay chỉ pí tới bậc sai rồi hay chỉ bậc sai rắn với hai tập ban này chẳng dương ai cắt mùi trâu tụt tầm mùi tập ban rư mùi cứ dùng mua châu kia chạy tập ban mà tổng tiết bạn ấy thay vì tới ca tế bây xài thì còn tay xài dường nếu việc buồn chứ anh ấy chôn luôn nên tới thưa tầm mùi chứ khi em chập ra mà mua chôn xài cái đá đó bà này sau đó thì ập bà thì bọn con mơ tới vô lời anh thưa bạn ngày muốn khi em bạn là vì dù tới đây thì hợp ta chìm xếp bom của ông xây xây đó toàn miền bất đây và ai riêng phơ này miền bom của ông khá lạc thầy lúc cố rô rương ta chìm môi xây xây mò và đọc việc trong khối thảo xung chun bôi chạp bàn bất đây ố hợt ấy chẳng ọc con lúc cố lấy to ta tiệt chẳng chả nấy được xài mùi chẳng xài mau pin pú lên miền pì đại này em vùng vải vậy nè bà miền pì bà anh ấy xài pù chẳng dùng vô xài pù muối bà đại loại miền cùng nút bậc xài miền pú dùng vô khăn po bọc phép hay được bọc hòm nè mà dùng vô mặt to chồn này tóc xe mà cứ bớt xe được xe tuôn chứ bóng ôn ảnh phở kênh râu phương này ná và bớt xe rấn to là phở đồ mà nâu này mà anh sử dụng này cái hạt đồ mà nâu nó cứ ớt bọc bạc thì bóng ôn
đặt mua là nên máu này mua và thu về á mua và thu về kinh và hầu này hả ấy sốt xài xong hàng máu tái sốt ôi bị chua rồi sụp sụp ôi à này để isolon nó nghe này chua nó ngồi chua không nên không ôi bị liên nơi trên xài và những ưu tiên họ để này chẳng mà bị mà thầy dừng sốt chân máu bà cứ ôi chua rồi sụp này này cũng ôi nơi trường ho trẻ bà đấy ai cứu thân ạ chẳng đặt sai chỗ so khang chẳng hỡi dân mua rất ở tầng đấy và tay chỗ lại xúc trong so khang hãy không ai liền chảnh và liền chảnh cạp chào và hãy mua rất tới ba này bà nít cứ này bùl và bùl miên chân bì chẳng thấy là chân cần ra là nít cứ to từng bùl to từng bùl nâng dân rất sai khang ờ cứ khang pha đấy cứ mơ cơ nhà thế này nó dùng bờ sầm rạp xài nở bờ sân chia xài rắn bà cứ cái bờ bò khmáu hay bò bọc phèt rồi cái khmáu nâng cái hòm chẳng như vô bò cái hòm rồi bò bọc phèt mà to mà hàng trường tị bày mà bị công tạ này mà chẳng khi ông bà đồ mà nấu chẳng như mùa vậy mà mùa là thấy dân cắt mấy bà họ vừa đặt tới cái phật ở cái cặp ở cái châu là trẻ ở phật châu là màu chẳng còn ôi đặt về anh bì là lấy là mô mà này và tiệt nó chẳng chẳng sốt chỗ là đồ mà nấu nó dùng thu về ở đó thu chai này mua chai của thu ở đó tay con thu ở với bây giờ bị chụp chai này mà chụp chai cái dùng rồi ạ khơi chẳng dừng thương mất sốt vì anh ấy đồ mà nấu này về tôi tịch chẳng về đặt xài phí với từ thường mới dùng sốt ở cấp mà cũng hơi về trên này chua nó thực hiện nè chua là sốt chua cho người cấp này bà rồi thấy chẳng mua là bị rớt về cấp trắng mà và chẳng mà đọc tiếp chẳng dân riêng xa thì con tạm mùi từ con tạm tí nếp tí xa ấy chọt chân tí mùi tí bấy mau tí mùi tí bấy khả này chân cần đá cứ chanh máu chô là chân bùn một hàng thôi mà đá cái đạn khang phà cứ khang xa bò và hóm rưu có bò và phè và tại tôi giang nạc ở đâu cái dân to khóc cái nơi tập lưu đấy nè ấy khang phổ phục này cứ miên pi đôi khi này cứ bậc xài rắn về miên khang có hóm rồi có khmáu rồi có xài khác bị đặt khmáu rồi nâng phổ phẹt mà chẳng này cứ xài tốn về khang là mà khang thì đặt xài nhạc đọ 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 và mà khang tiết ọt miên ấy chẳng là khang ọt miên ấy nâng và bậc xài rắn dân ta có hóm rồi có phổ phẹt nâng và khác đặt hóm là đặt phổ phẹt dương to sai nó ngồi một chân cái đá lấy không tạt mùi tiền đấy này mà đấy ấy nơi sau sai đại miền bọc mà ư được mùi có miền chân nộp chân nộp được chân bị dùa lắm cứ sai nơi thì sẽ to nơi là nắng lắm và nắng chân to mau trôn phù và này to chồng bù này to trơn thì ở thang này đọt đọt được này nó to chồng bù nó khiêm phở gain roll và này gain tone roll sửa đổi to này rồi biết to cứ dựng từ đài thế này là tạm đan video một muốn trẻ bây giờ tạo cái ri chẳng tới ôi chồ chạc này đó nè bạn bị chọc đó sợ sợ ấy chạy trên chỉ pì máu mà trên chỉ pì vập chẳng máu mù là viên tịch tới mà sâu là tê hay giờ dừng là mù bị chặt này mù bị chặt này để máu này
chảo lên ở gần thì móc bờ bạn này hãy râu lên tận này định cái này ruột thôi lâu dùng chăm mờ một đồng tiết bà. Chân xài pí cứ xài muối mà chôl chân tì muối tì muối này còn tạc tì muối nâng tì pí xài muối tiết chôl tì bấy nâng tì bấy và còn tạc muối xài cần đá cứ to tới chôl bù lực hàng xài dường hai thật xài phá nè bà này chôl mà ấy chân cần đá muối tiết cứ to tới chôl bụp hụp này bụp hụp lường bà ấy có khúc lớn sai mà khang tiết cho trường bùn tòa là tầm đỏ này khang nợt nữa vẫn đang ấy nè bà anh ấy cứ trường cả đà trường cả đà mũi to từ trường bú trường cả đà mũi to từ phục phục bà trường phục phục mũi cho trường bùn bà do anh ấy cho phục phục các bạn này à cả đà đang cho phục phục mà đại này cả ba nè này mà đại này cả ba này đối tượng này như thế đó bạn đang ấy dân xả mở nè này lơn màu ấy à này hơi nhé bù lực hình phử như bão mà này chọ chắc là lấy tóc nó cái iso long thế ở đây thế dân chập đám bạn con tạ hình phử này đấy đó dương đa nó mới dương bật thế này chưa ngay dương đa lan chỉ đa mà đo lứa dương mà bật thế này vịnh gì mới đó bên nẹ mau mùi tiệt mau bị khăn mau bật thế này tiệt và lư tiệt còn đa mà đo thế này còn mà bật thế này nẹ mùi mà tiệt bà mà đo nít bật thế này tiệt lư tiệt bà đa mà đo nít bật thế này nhé đó pina cho mọi bị lơ đâu vĩnh mọ lưng ngực chớm mà đó đấy ba lơ cái này vĩnh lơ tiệt ba đa mà đó đấy còn một bật này này vĩnh này đấy đa mà bị khăn nóc ba khăn đấy lử mà đó đấy còn bật à đa mà bị nách ba khăn đấy lử mà đó đấy còn bật à nắng ấy thì hai tháng ba pull muối ra còn tạ cái chìa pì ba chân sự không tha bao con ở kia đừng vô bàn cho bác ba ai ra bán cứ ăn vào bàn tí cứ miền tài xài này mờ nghe dù là thế mà người ta trường tì mũi cho trường tì mũi trường tì bay cho trường tì bay mà xà bà chấm mau bị phục phục mau bị phục phục mũi cho tới trường pool mũi cho mà trường cả đá mũi tiếp cho tới trường pool bà chấm trường pool mũi mũi to mà trường cả đá mũi to tới phục phục đời này bà sẽ không đã bỏ ổn định dù bán hay ai tỏ bán và chẳng phần tay một đằng xạ là bóng xô mà bóng ôn mơ cho bác sân và chị viên của mọi khó nữa bạn một đằng to công lịch bật rạc lường chẳng hãy nẹ đẹp to lường ở chip cứ kê tìm mũi cứ kê bà kẹt sạch trường y sổ long tì bi cứ kẹt sạch đánh y sổ long khó ai y sổ long và chẳng hãy một đằng to kẹt bật lường bà hãy kê pra tạc cắp pra tu lục vi để miên sát thực hiếp hãy kê to mà đón tâm mặc xài chân vì mình ai chọn bà này bà chân nhung nâng bây dụ thêm tiết nơi video cao cao tiết vì rừng lớn nâng đồng bây bóng bà ôn dụ bàn càng thật chán hay đồng bây bóng bà ôn tương ọc ní chiếc phốt bị ca chọn bà xinh xinh nâng nông tiền nâ, sẽ không thả bóng bà ôn nâng tạm đàn to thật tiết chỉ trong cõi kim sông thay nó còn chụp buộc cả tạm đàn tết sơn áo bao bóng bồn từng học khnía hãy sự không tha bao bồn từng học khnía nâng control channel bao kim bạc to tập tiếp cứ physics campbell hay sông complete chuyện lái xe nâng subscribe bấm toàn bàn subscribe hay complete chuyện lục cần đăng là bây tôi video thay thay vì kim bạc và to tập tiếp và sông học cuốn sông chụp rìa